Ntar Nyak Babe Aryo nyariin loh. Aye kasih tahu omongannya si kakek, tapi mereka nggak mau dengar. Padahal si kakek ngasih taunya baik. Oh, jadi Aryo udah menyampaikan pesannya si kakek. Jangan sedih, ntar kita bilang pelan-pelan. Bisik-bisik maksudnya. Bukan, ngasih taunya jangan sekaligus, biar meresap ke hatinya babe lu. Ya kan, Ayah kan udah kasih tahu kebaikan, Bang. Masa nggak didengar? Insya Allah, Nyak babe lu bakalan mengerti. Mau kemana? Ketok-ketok, emang pintu? Ketok-ketok, emang ayam? Ketok, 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 ketok. Gimana nggak pusing coba? Saya sedang memikirkan nasib kerajaan ini yang berada di ujung anduk. Tanduk. Entuh. Tenang Raja, semua akan baik-baik saja. Kayak judul lagu lo, baik-baik saja. Positive thinking aja ya Raja. Gimana mau positive thinking? Kerajaan kita tidak mendapatkan pemasukan sedikit pun dari upeti. Warga semua nggak mampu pada bayar. Kekeringan di mana-mana. Gagal panen meraja dangdut. Merajalela. Iya itu. Jadi warga tidak ada yang bayar upeti? Iya Dinda. Emangnya sampai sebegitu parah kekeringannya? Bukan cuma warga yang kekurangan air, Ratu. Jangan bilang kerajaan kita juga mengalami kekeringan air. Persediaan air kita sangatlah terbatas, Raja. Ya, kira-kira cukuplah 1 sampai 2 hari. Hah? 2 hari? Lalu gimana hari-hari selanjutnya? Selanjutnya, ya kita mandi pakai pasir, Ratu. Hah? Kayak kucing dong. Iya, Raja. Kita aja mau mandi disuruh ngirit air sama Pati. Hanya boleh segayung. Yang penting Raja sama Ratu. Aduh, harusnya kalian bilang dong. Jadi kan saya sama Raja bisa ikutan hemat. Raja kan kalau mandi berendam di air sebak. Harusnya kalian bilang. Ntar kan air rendeman bekas saya mandi itu di bak paginya, saya pakai lagi buat sore. Besoknya juga saya pakai lagi. Begitu. Mau bajir, Pan. Hah. Raja, maaf ya Raja. Yang sabar. Ini ujian. Kanda, cari bantuan dong. Minta kerajaan lain membantu kita. Dinda, jangan. Jangan minta bantuan kerajaan lain dulu. Kita harus berusaha semaksimal mungkin dulu. Sebisa mungkin. Atau kita minta tolong sama para saudagar aja. Mereka pasti mau urunan menggali sumur untuk rakyat. Saya saja sudah lupa siapa saja nama-nama saudagar yang bisa membantu kita pada saat ini. Dan apabila mereka mau menolong kita, apakah dengan sukarela, tanpa ada timbal balik dari kita? Saya sangat khawatir. Pati Ferdi, sekarang pergilah. Cari orang yang mempunyai sumur dan banyak airnya. Minta bantuan pada mereka. Siap Tuan Raja, akan saya laksanakan. Wah, Bang Faul jago banget ya. Lu pengen bisa kayak gini juga? Mau dong. Wah, ada kakek datang tiba-tiba. Yang datang-datang ngagetin aja sih. Maafin kakek. Ada perlu apa kek? Apa yang bisa kita bantu? Adakah di antara kalian berdua anaknya Umi dan Dafa? Ayo kek, ada apa? Tolong kasih tahu Nyak dan Babelu supaya jadi orang baik, banyak sedekah, kagak pelit. Nyak sama Babe sedekah kok. Mereka kan orang baik jual air. Tapi harganya nyekek leher. Kalau mereka nggak merubah sikap, mereka akan kena musibah. Musibah apa, Kek? Ntar aja lihat di ending. Kakek kagak mau spoiler. Aryo, kamu ngapain sih main sama si Fawas, anak orang miskin? Iya nih, Po, lagi mau belajar silat. Ini kakek-kakek siapa? Kakeknya si Fawas? Bukan. Udah, Aryo, ayo kita pulang. Jangan-jangan nih kakek siluman lagi. Kok tahu nama saya si Lukman? Siluman, Kek, bukan si Lukman. Heh, kita kok nggak level banget ya main sama kalian. Sebentar ya. Lanjutin, Kek, pesan yang tadi. Kasih tahu sama Nyak Babelo. Setiap harta itu ada haknya untuk orang miskin, duafa, yatim, dan lain-lain. Makanya kita harus keluarkan sedekahnya. Apa sih? Kalau mau duit tuh kerja, jangan males. Ini sudah aturan keseimbangan, Nona. Harus dipenuhi. I don't care. Tolong sampaikan kepada orang tuamu ya. Oke, Kek. Udah, ayo cepetan pulang. Tuh kan bener, tuh kakek jadi-jadian. Ih, takut. Udah, pulang. Itu dulu, itu dulu. Ini nggak apa seru. Orang kaya bebas. Ah, elah. Banyak aja duitnya. Namanya orang kaya banyak duitnya. Kalau minta apa aja dikasih dong. Orang kaya mah jangan minta, beli. Duitnya banyak. Kata kakek yang baju putih, kalau punya duit sedekahin. Hah? Kakek baju putih siapa? Iya. Itu loh Nya, kakek jadi-jadian yang Arya temuin di hutan. Hah? Kakek kagak jelas, pakai dianggepin, udah cuekin aja. Aryo, dengerin itu kata orang tua, jangan kata orang lain. Dan Aryo kagak usah nih ngajarin sama Babe, kita ilmunya lebih banyak. Sotoy emang si Aryo, gaulnya sama si Fawas lagi. Oh, pantesan Aryo dipengaruhi nih sama si Fawas. Udah. Kagak usah lagi main sama dia deh. Dia bisa ngilang loh. Ya, ini nih, makanya jangan keseringan main di hutan. Jadi halu. Ayah kan cuma nyampein doang. Lah, Aryo, mau kemana? Ngambek si lontong. Paling ke rumah si Fawas tuh. Udah, ntar abis ngitung duit nih, baru kita ke sono, oke? Nuh, ini jalanan sepi amat nih. Iya, ini kan kita demi ketemu sama raja. Makanya kita lewat hutan. Lagian kagak ada warga apa yang mau nemenin kita ya. Kagak ada budget buat pemain tambahan, Bang. Bulan lalu nih, Bang ya. Teman saya lewat sini nih. Terus kakinya dicemilin macan, Bang. Pulang-pulang kaki tinggal sebelah, Bang. Udah, lu kagak usah ngomong kayak gitu. Ntar kalau ada macan lewat, terus ngejailin kita, gigi kita jadi macan gimana? Jangan sampai, Bang. Hah? Apaan tuh, Bang? Terus dangdut pakai ditanya macan lah lu mah. Itu macan udah standby calling aja udah dateng duluan. Lu sih ngomongin barangan. Ah, elah. Ayo balik lagi aja nih, Bang ya. Lu aja ngadepin, Bang. Lu pakai. Lah dia kemari. Waduh. Kan cepetan dia. Gimana gue larinya nih? Waduh, dia muter balik. Waduh, gawat nih. Ampun, Chan. Silakan lanjutkan perjalananmu. Teruskan niat baikmu. Jadi plastik tuh orang. Kek. Wah, bener-bener luar biasa tuh kakek. Ngilang ninggal plastik. Di desa tempat tinggal saya, kami gagal panen. Hidup kami susah pokoknya. Raja, tolong dong bantu kami ya. Saya sebenarnya ingin sekali membantu kalian. Tapi apa daya, kondisi kerajaan kami pun saat ini sedang mengalami kekurangan. Saya jadi bingung harus membantu apa. Ada apa, Kanda? Saya tahu siapa orang yang bisa membantu kalian. Ada seorang saudagar yang sangat kaya raya dan dermawan. Dia itu adalah Aden. Dia sangat terkenal sekali suka memberi pertolongan kepada orang yang kesulitan. Datanglah kepada dia. Tapi Raja, alamatnya di mana? Saya kan kagak tahu. Alamatnya itu ada di Jalan Lenong, Gang Legenda. Iya itu. Ayo sebel sama Nyak Babe. Sebel. Aryo, ngapain di sini? Ayo lagi sebel. Mau sebel, kirain lagi ngitungin ranting yang jatuh. Sebel kenapa sih? Ayo pengen kabur. Hah? Kabur? Kabur kemana? Ntar Nyak Babe Aryo nyariin loh. Ayo kasih tahu omongannya si kakek, tapi mereka nggak mau dengar. Padahal si kakek ngasih taunya baik. Oh, jadi Aryo udah menyampaikan pesannya si kakek. Jangan sedih, ntar kita bilang pelan-pelan. Bisik-bisik maksudnya. Bukan, ngasih taunya jangan sekaligus, biar meresap ke hatinya Babe lu. Ya kan, ayah kan udah kasih tahu kebaikan, Bang. Masa nggak didengar? Insya Allah, Nyak Babe lu bakalan mengerti. Mau kemana? Kayaknya bener nih, anak kita si Aryo dibawa kabur sama si Fawas. Kok udah begitu? Ayah tadi lihat si Aryo sama si Fawas main. Bukan berarti Bang Fawas yang nyulik dong. Pokoknya Porina kudu bertanggung jawab. Lah, main bertanggung jawab aja, ayah aja kagak tahu duduk persoalannya. Kita lagi berdiri kagak duduk. Dia kocak, dia ngelawak. Heh, jangan duduk sembarangan ya. Yang kagak boleh sembarangan itu buang sampah. Kalau nuduh mah boleh. Pak Umi, Bang Dava, bisa jadi si Aryo yang nyulik Fawas. Masa anak ayah si Aryo dadakan bisa nyeramain kita? Ini pasti ajaran si Pawas. Anak ayah bisa ngelawan sama orang tua. Seujon aja Bang Dapa, Mpok Umi. Ayah nggak pernah ya ngajar.